there. You want to see Dairy Queen? I just saw it. Super Target! Super Target! You're getting soaked. เจอประสบการณ์นี้นะคะฝนตกหนักก็มีการเตือนว่าน้ำจะท่วม อยู่แคลิฟอร์เนียไม่เคยเจอแบบนี้ครั้งแรกนะคะตื่นเต้นน่าดู I want to go like that's fine, but You just copied me from yesterday. I said I'm gonna spy on the fish to find good fishing spots.เด็กกับแดดดี้ไปลงไดกัน Trash Boom So fast มาถึงก่อนมันมีลงลิฟต์มาช้า right here and there's only one. ฝนตกหนักอยู่ 2-3 วันนะคะ ตอนนี้ก็หยุดแล้วนะคะ ที่มีพายุที่เท็กซัสนะคะ ก็ไม่มีน้ำท่วมแถวบ้านเรานะคะ ก็ปลอดภัยดีค่ะ Okay, we're going to what is Bass Pro Nolan? Bass Pro Shop is where you buy fishing supplies and guns. It's sort of a hunting store. And fishing store. And outdoor fishing store. Yeah, an outdoor store. So outdoor activities. Yeah. Yeah. จะไปร้าน Bass Pro นะคะ เป็นร้านขายอุปกรณ์ทำกิจกรรมข้างนอกนะคะ เช่นอะไรอะตกปลา ยิงปืน กิจกรรมทั้งหลายที่เป็น outdoor นะคะ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ America! Bass Pro Shop! Oh, It's Brass Pro I didn't see you Shop. there. The world ถึงแล้วนะคะร้านนี้แหละ Keep going, Dad. No, did you see that? โหใหญ่มากเลยค่ะ You have a fish pin now? ดีกว่าห้างเถอะ Mama, there's a man. Yeah, there's two people. Seriously, like, these Wow. guys, they just get paid to sit around all day. This guy Yeah, this guy, they just pay him to sit there all day long. How do we get that job? Look at that say wow Oh, yeah. I guess if they hire a father son to do it for them. ร้านนี้ไม่ใช่แนวเราค่ะพาพี่โนแลนมาดู นี่ถูกใจแดดดี้นะ You like it? It's for hunting? No, well, it's for like, target practice and to learn. ไม่ใช่ You could probably get a squirrel with these or maybe a buck.
Ready And to the school. gas. Ready to take you to school. Yeah, I'll drive it. And then you can drive it home. For that small piece. What start? Hey, you know how to do it? No. No. You have to pick it up like this. I'll be You hold it in your shoulder. Aim by putting that little notch there and you point and you line it up with one of those colors. Oh, got one. The bird. ชอบมากเลยค่ะ เมฆสวยมากเลย No, look at you. วันนี้มากินข้าวที่ร้านนี้นะคะ โรงเรียนน้องสนใจเขามีฟันเรสเตอร์นะคะ ก็กินข้าว 20% ก็เข้าไปที่โรงเรียนนะคะ I'm happy with mine. This looks good. French toast, yes. This looks good, babe. Where's my knife? So this one stays in.